All right, there are 5 online, so we've got a million. Oh, and here's Jerry. Here's Sarah. Sarah Stern. Oh, great. Hooray. Shabbat Shalom. Welcome. Me too. Testing every day. Do I have COVID? Oh, you didn't do the home? You did a PCR 3 times? Or you did the at-home test? Okay. Microphone. Headphone. Microphone. You need to turn. Mine is on. Mine's not It's on? Okay. Mine's on. 1, 2, 3. We're ready? 1, 2, 3. Coming to you from Har Shabbat Zion. is- In River Forest. Shabbat Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kishanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner v'tzivanu lehadlik ner v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. Lai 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 lai. Shabbat Shalom. Welcome to Temple Har Zion. I hope everybody's had a good week. And let us begin our Kabbalat Shabbat service created by the Kabbalists of Tzfat 500 years ago. They used to go out into the fields on Friday night to greet the bride's Shabbat. We begin on page 5. Shalom Aleichem, responsively in English. Page 5. Shalom Aleichem, Malachei HaSharet, Malachei Elyon, Melech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Baruchuni leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch
tzedechem v'shalom, malachei hashalom, malachei elyon, mimele malachei halachim, hakadosh baruch. Let us turn to page 11 and begin our psalms tonight. Lechu neranena l'Adonai, naria letzor yisheinu, nekadma fanav v'toda, bizmirot naria lo. End of page 12. Arba'im shana kod bedor, va'omaram to'e levavhem, ve'im lo yadu derachai, asher nishbati v'yapim yivon el menuchati. Lai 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 Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz, shiru l'Adonai varchu shemo, basru miyom liyom yeshuato, sapru vagoyim kivodo, v'chol ha'amim nifleotav, kegadol Adonai. Umeulal meod norahu al kol Elohim ki kol Elohei amim elim va'Adonai shamayim asa od v'yadar lefanav oz v'tiferet b'migdasho avul Adonai mishbechot ha'amim avul Adonai kavod va'oz avul Adonai kevod shemo zehu mincha uvo lechatzrotav hay lai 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 hay lai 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 hay lai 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 hay lai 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 hay lai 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 Lifnei Adonai kiva lishpot haaretz, yishpot tevel betzedek, v'yamim b'emunato. Moving on to page 15. Adonai malach tagel haaretz yismechu im rabim. Please join me on the left-hand side responsively in English. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming his suitors. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. We continue silently through to the end of page 16. Or
זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני ויודו לזכר קודשו. מזמור on page 17. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. די אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה. וחצוצרות בקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני. ירם הים ומלואו, תבל ויושביו, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו לפני אדוני קיבה. לשפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק, וימים במישרים. היי לי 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 היי לי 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 היי לי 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 לי. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרובים תנו את הארץ. משפט צדקה, משה ורוב ורודה. Ending on page 20. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please rise. We turn to page 21. The voice of Adonai thunders over the waters, glorious over the sea, shatters the cedars, but also blesses the people with peace. מזמור לדוד, אבו לאדוני בנעלים, אבו לאדוני כבוד ועוז. אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני ביד הקודש. כל אדוני על המים, את הכבוד ירים. אדוני על מים, מים רבים. כל אדוני בכוח. כל אדוני ביד ההר. כל אדוני שובר ארזים. וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקדם כמו עגל לבנון. וציון כמו בן רמים. כל אדוני
עוזב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול יעלות, ויחשוף יערות, ובחלום כולו מרכבות, אדוני למבול ישב, ישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך רמו ושלום. איי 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 Please be seated. We turn to Lecha Dodi, finally welcoming in the bride of Shabbat, page 23. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Shamor וזכור בדיבור אחד, ישמענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כמקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך יאר מלוכה, קומיצי מתוך הפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי כבאורך, קומי אורי אורי אורי, שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתחקי ומה תאמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. We go directly to the last stanza on page 25. We rise and we greet the bride Shabbat. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה,
Pnei Shabbat nekabela. Please remain standing. We turn to page 39a for our Baruch Hu, our call to worship. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach leolam va'ed. Please be seated. We turn to the most left-hand responsive reading on page 39a. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up, and eons pass away, and stars spin in their orbits. You set the rhythms of day and night, the alteration of light and darkness sings your creating word. In rising sun and in spreading dusk, creator of all, you are made manifest. Eternal, everlasting God, may we always be aware of your dominion. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. Umavir yom umevir laila, umavdil ben yom uven laila, Adonai tzivaot shemo, El chai v'kayam, tamid yimloch aleinu leolam va'ed, Baruch atah Adonai, Shemo. Amare baravim. Ahavat olam Beit Yisrael amachavta. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvehem negei yamam v'layla. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvehem negei yamam v'layla. V'yavatecha Al tasir mimenu leolamim. Baruch atah Adonai. Ohev amo Yisrael. Shema Yisrael. Adonai Eloheinu. Adonai echad. V'yahavta et Adonai Elohecha b'chol levavcha ub'chol nafshecha ub'chol mildecha v'hayu hadvarim ha'eleh asher anochi mitzavecha hayom al levavecha v'shinantam levanecha v'dibarta bam b'shivtecha b'vitecha uv'lechtecha b'derech uv'shochvecha uv'kumecha u'kshatam leot al yadecha v'ayu letotafot bein einecha וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה שמעת Impress these words of mine upon your heart and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and as a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Vayomer Adonai el Moshe lemor. Tzitzit kana. למען תזכרו ושיתם מכל מלאכותיי ואתם קדושים. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת. Let us turn to page 43b for a responsive reading. You proclaim the covenant on the seventh day. You loved this day, we inherited, delighting in its remembrance.
From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the 7th day you rested. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. And we sing a song on page 44, the 4th line, who is like you, Adonai, among the mighty. Aye bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Aye bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha nehedar b'kodesh, norati lo tosef ele, norati lo tosef ele, malchutecha ra'uvanecha, bokei היה לפני משה, זלי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי יפדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, יעמידנו מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ובצל כנפיך סתירנו. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ויעמידנו מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Please rise. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים את הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ויעלמה דברה קירותי, וימליך מלכותי, וחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל, ועגלה בעגלה, ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה נמירן בעלמא ויאמרו Our silent Amidah for Friday nights begins on page 47. We continue silently in private prayer and meditation, page 47 through to page 52.
la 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 la. Oh, say shalom, shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael. Amen. Please remain standing for Kiddush, page 55. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidishanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'yahava uv'ratzon hinchilanu zikaron lema'aseh b'reshit ki hu yom techila למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי באנו בחרת, ואותנו קידשת מקומים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני שמו מקדש השבת. Amen. Please be seated. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. There is a story of a Rebbe, a Hasidic teacher of the 1800s, who had to go have one day a very serious surgery and procedure. At that time, he wanted to refuse the very basic anesthetic they had in those days, and he decided to go through the whole surgery completely aware of what was happening. And according to the story, during the whole surgery, as they were cutting open his flesh and doing the whole procedure, he was aware. But he went deeply inside his mind. This is the Mojitzer Rebbe, and he composed a 32-part melody as he was going through it. He took his mind so far that he was able to go through the surgery. At the end of the procedure, as the story says, the doctors went to see the students of the Rebbe, and one of them said, "There was a peace in this room that I have never experienced before. I have no words to describe it, except I've never felt such a peace." In our parsha this week, there is a passage at the end of all of the laws. Our parsha is called Mishpatim. It's all the laws that were received after the revelation at the mountain. And finally, Moses and Aaron and the elders are invited to climb up the mountain and to meet God. And there the Torah says in this passage that they beheld God, and under God's feet was a pavement of sapphire, like the very purity of the sky. What was this pavement of sapphire? What does it mean there was a purity of the sky? So the commentators, trying to understand this passage, point out that Ezekiel, the prophet, when he has his visions, he also speaks of sapphire. He said a different language. He speaks of a throne of sapphire. And so they asked, well, what's the difference? Well, they said the Israelites were used to making bricks, so they saw bricks everywhere. So a pavement of sapphire was just their way of understanding what they were receiving. But they were really seeing the same thing. So what was this sapphire? The Torah, the Talmud explains, well, it's the same color as a thread of blue in our tzitzit. And it's the same blue as the sky, and the same blue as the sea, and the same blue as Ezekiel describes as a throne of glory, this beautiful, deep blue. And so what was it in the end that the children of Israel perceived in that moment where, as the Torah says, they were meeting God? And so the Kabbalists say, well, there's an aspect of God that's just like a sapphire stone. We call it, one of the names for God is Evan. And what is God? God is just peace.
the experience of the sky and the experience of the sea. Of looking over the sea as we all have done at different points in our life and feeling that inner peace and contentment of just looking at the expanse, or peering into the sky from the top of a high mountain and imagining how a bird experiences it, flying over with boundless, limitless, unfettered wholeness, shalom, peace. And that peace and wholeness is the very experience of divinity, the deep blue of the sapphire. And so when the elders climbed up the mountain, they had no words to describe what they experienced. It was an experience that transcended the senses. And so they said, we beheld a pavement and it was made out of sapphire, like the sky for purity. And so this is what we're hoping to get on some level from coming to synagogue and hearing prayers and from doing Shabbat, from our engagement with our tradition and even from our good deeds, to find that peace and then be able to give that peace to other people too, so that our whole world comes to a bit more peace. And this is the mark of a true experience. And as a Rebbe once said, how do you know when you've met a tzaddik, as we say, a righteous person? He says, well, by the peace of mind you feel in their presence. There is no greater joy. It is both as natural, as we all know, the peace of looking at the sky and the sea, and as wondrous as beholding the throne of glory, taking us to that place, as the Talmud says, the Olam Shekulo Shabbat, the world is completely in Shabbat, where all is peace, all is one. Shabbat Shalom. We turn to Aleinu, page 56. Please rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל עמונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובהם מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אין עוד, אין עוד, אין עוד, אין עוד. אמת מלכנו וזולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. אין עוד, אין עוד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו, אחד ושמו, אחד ושמו, אחד ושמו אחד. Please be seated. We turn to our Mourner's Kaddish, page 58. This week we are observing the following yahrzeits: Muriel Allen, Doris Asher, Abraham Asher, Yosef Banai, Sylvia Belenki, Morris Berman, Frida Bisberg, Arthur Bisberg, Sophie Blum, Blanche Blumenthal, Jacob Babinski, Rose Bramson, Lillian J. Brogan, Irma Lichten Brown, Gertrude Brown, Aaron O. Broyd, Enid Franzel, Barbara Geldner, Bessie Gilbert, Flora Glick Goldblatt,
Melvin K. Goldman, Hannah Goldman, Esther Goldshire, Richard Gottlieb, Irene Gottlieb, Milton S. Handelman, Rose Herkis, Karen Hunts, Alan R. Horwich, Abe Keeshan, Barbara Klein, Leah Lebowski, Herman Mayer, Samuel Miller, Tuba Miller, Golda Miller, Joseph Platt, Ida Puncher, Helen Rosen, Lillian Roth, Samuel R. Rothschild, Minnie Rothstein, Ethel Sachs, Marilyn Sadow, Louis Schmetterer, Regina Hanfling Schneider, Nettie Schultz, Molly Lewis Simon, Leona P. Sinton, Harry Stopek, Frank Wallen, Elsie Wegg, Sophie Weinberg, Clara Wollenberg, Simon Zaritz, Joseph Zinger, Jake Zisman. If you are observing a yahrzeit or in mourning, please rise and join me in the words of the Kaddish. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, be'alma divra kirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon v'yomechon v'chaye dechol Beit Yisrael, b'gala v'zman kariv v'imru Amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam olmei olmaya, yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitchomam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitale v'yitalal shmei dekudesha b'richu Leila min kol berchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiran be'alma v'imru Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'akol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom b'momav, hu yaseh shalom aleinu v'akol Yisrael v'imru Amen. Announcements this evening from Jerry. Thank you, Rabbi. Here are the announcements for this Friday, February 17th. Next Friday is another special musical Shabbat, since it's Friday night and it's a delight. We will have our beautiful service beginning at 6:30, but registration is required to come for the dinner, which starts at 5:45. Excuse me, but it's fine if you want to come at 6. On Saturday night, February 25th at 5:30, our Family Fun, Kef Mishpachti program is planning on showing the movie Tangled for the Kids Hollywood Havdalah. Registrations are required, and with it, plenty of pizza and popcorn will be consumed. On Sunday morning, February 26th at 10:30, Rabbi Glick will begin his new The Revolution of Kabbalah series. Through April, once each month, come explore 3 key areas of the Kabbalah that transformed Judaism and added inspiration, whole systems of metaphysics, and a powerful spiritual wisdom to the Jewish path. Come for learning about higher worlds in next Sunday's session. Also next Sunday, but at 6 in the evening, we will hold an interfaith families dinner and discussion. If your family is interested in participating in a vital conversation with other interfaith members, considering what it means to be seen in our community, please register to attend. Do you or someone you know need help with affording the special foods needed for Passover? Every year, Ma'ot Chitim packs and delivers thousands of boxes of Passover foods with the help of volunteers. Please email or call the office to let us know, or register these people you know on Ma'ot Chitim's website. They also have volunteer opportunities for packing and or delivering food, an excellent project for families with kids 12 years old and up. Please join us for Kiddush and Shabbat Shalom. And that's the way it is. We are going to conclude our service tonight with Yigdal. Yigdal, and it is on page 62, and it goes like this.
יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא וינתל מציאותו אחד ואין יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית לרעותו הינו אדון עולם לכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו תורת אמת נתן לעמו אל על יד נביאו נאמן ביתו לא יחליף האל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו גומל איש חסד כמפעלו נותן לרעש רע כרשעתו ישלח לקץ ימין משיחנו לפדות מחכה קץ ישועתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך עדי עד שם תהילתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך עדי עד שם תהילתו. Please rise for our concluding bracha. Kadosh Baruch Hu, Holy One, blessed be He. Bless us to all find the shalom, the peace of Shabbat, the peace of Techelet, the peace for our families, for our people, for the whole world. And let us say, Amen. יברכך אדוני וישמרך. May Adonai bless and protect you. יאיר אדוני פניו אליך ויחונך. May Adonai's countenance shine upon you. May Adonai bestow kindness upon you. יישא אדוני פניו אליך וישם לך shalom. May Adonai's countenance be lifted towards you. May Adonai grant you peace. Shabbat shalom. Shabbat shalom, Shabbat shalom. Shabbat shalom. תודה רבה. Shkoach. Here we are. Challah, wine. Mid? Shabbat shalom. Shabbat shalom. I forgot to thank Shirley Weave for everything.
welcome. Thank you.